Ydych chi'n arloesi, ydych chi'n greadigol? O fewn eich ysgol, efallai bod gwaith yn mynd ymlaen ar ddatblygu agweddau o'r cwricwlwm newydd. Efallai bod chi'n gweithio gyda'ch clwstwr neu mewn partneriaeth gwahanol ar agweddau o'r hyn sydd yn disgwyl ohono ni gyda'r cwricwlwm. Mae angen datblygu a'n arweinwyr ni ochr yn ochr ar datblygiadau gyda'r cwricwlwm newydd. Felly yma yn yr Academi, ni'n ystyried efallai nad oes gyda chi erbyn hyn yr gwaith sydd yn gallu cefnogi at ystiolaeth sydd yn awgrymu bod hyn yn gweithio a bod effaith i'r hyn sydd ar waith. Ond beth ni'n gofyn i chi wneud yw ystyried yn eich gwaith efallai bod yna cyfle i chi i ehangu ar hyn ymhellach trwy mynediad un gronfa arloesi ni. Felly, os ys diddordeb gyda chi mewn gwybod mwy am y gronfa hon, yna cysylltwch gyda ni yn uniongyrchol neu edrych mas am fwy o fanylion ar ein gwefan.